Kani kuno ku MPC ndipo masana uno muli ndine Blessings Chileuka koma poyamba mitu ya nkhanizi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha kulolerana ngakhale anthu osiyana pandale. Sukulu ya ukachenjede ya UNIMA yakhazikitsa buku latsopano la zaufulu mu maphunziro m'mayiko mu Africa. Bungwe loyang'anira anthu aulumali okumva mdziko muno la MANAD lakhazikitsa makina otanthauzira chiyankhulo cha manja chomwe anthu aulumaliwo amagwiritsa ntchito. Takulandirani nkhani zathu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi ali m'maboma a Mangochi ndi Balaka komwe mwazina atsogolere ntchito yogawa chimanga ku mabanja omwe akhudzidwa ndi njala. Mabanja 1085 ndi omwe akhudzidwa ndi njala mdera la Mangochi Mkungulu kwa mfumu yayikulu Chimwala. Anthuwa anayikidwa mu ndondomeko yolandira chakudya miyezi itatu kuyambira mwezi uno. Malingana ndi kafukufuku wa Dodma, mabanja 1800 ndi omwe akhudzidwa ndi nyengo ya El Nino komanso ngozi zogwa mwadzidzidzi mdziko muno. Atachitanso kafukufuku wina, a Dodma apeza kuti mabanja 1500 ndi omwe ayikidwe pa mndandanda wa anthu amene akuyenera kupindula nawo ku ndondomeko ya boma yothandiza anthu amene akhudzika ndi njala powapatsa chimanga, nyemba mwazina. Ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wapempha anthu onse omwe akumutsatira kuti asunge bata ndi mtendere pamene akukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Dr. Usi atsindika kuti pasakhale kuopsezana kamba kuti otsatira zipani zosiyanasiyana ali ndi ufulu osonkhana molingana ndi malamulo oyendetsera dziko lino. Dr. Usi ati cholinga chawo ndi kutsata mfundo zabwino za yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr. Saulos Chilima zomwe zimayika patsogolo zosowa za anthu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wanena izi mu mzinda wa Lilongwe pa ulendo wake wopita ku Blantyre. McDonald Chiwayula walemba ripotiri. Poyankhula ndi anthu omwe anasonkhana kudzawaperekeza pa ulendo wawo wopita ku Blantyre, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi ati ndi wokondwa ndi kukhulupirika kwa anthuwa ndipo ati asachite mantha ndi omwe sakusangalala akamawaona m'misonkhano ngati imeneyi. Iwo ati uwu ndi ufulu osonkhana ndi ena omwe uli m'malamulo oyendetsera dziko lino. Sitifuna za mpulupulu tikamati tikusaka za Chilima tipangizana ngodi za Chilima amafuna mtendere kona iso yitukuza kuti zokangana ayi koma changodi mtendere wina akabwera akakufunsa ngapala UDM kupita kwa Michael Usi ilungu yake ndiye ya remote ndiye yake ndiye anakula tezo ndiyo zambiri zili hapa wakula nani aibeleni salu yanuyo aisalu yaka. Dr. Usi atinso omwe akutsatira munthu oyenera ndipo akuchita izi chifukwa dziko la Malawi lili mu ulamuliro wa demokrasi. Kenako anatsimikizira anthuwa kuti apitiriza ndi ntchito zabwino za malemu Dr. Saulos Chilima zomwe zinali zoyika zosowa za anthu patsogolo. Dr. Usi ati pamene boma likugawa chakudya ndi zipangizo zotsika mtengo aonetsetsanso kuti osowa akusamalidwa. Nikamera tipanga msonkhano koma ndikuuzeni pakati pano ntchito yayikulu kusonyeza chikondi kwa wanthu kuli njala ndikuyesetsa kuti boma likupereka chimanga inenso pandekha ndisitiza kuti ine mtsogoleri ndizigawanso chakudya boma likupereka fetereza otsika mtengo kwina ndi kwina kulibe inenso ndinako kutengera chifukwa ndinyazi zanga kupereka sijangwadi endeleza sindi musanga uyu wa DPP uyu
UDM, uyu wa MCP, uyu wa UDF, uyu wa Ford, amene ali munthu tikampeza kuti akumufuna fetereza pamalopo akutali kodi akulandira. Pomaliza Dr. Usi ati pakali pano sangayankhe funso loti adzayima nawo pa chisankho cha chaka chammawa. Iwo ati nthawi ino ni nthawi yodziwitsa anthu za kalembera wa chisankho komanso kuthandiza omwe akufuna thandizo kamba ka njala yomwe yagwa m'dziko. McDonald Chwayula, MBC Lilongwe. Bungwe loyang'anira anthu aulumali wakumva mdziko muno la Malawi National Association for the Deaf MANAD lakhazikitsa makina otanthauzira chiyankhulo cha manja komanso tsamba la pa intaneti pamwambo omwe unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Poyankhula pamwambowu wa pampando wa MANAD Robert Mbendera anati makinawa athandiza kuchepetsa mavuto omwe anthu aulumaliwu amakumana nawo mdziko muno. Zambiri mulipoti la Abdul Kamwana koma kuwerenga ndi Amikani Makanga. Bungwe loyang'anira anthu aulumali osamva la Malawi National Association for the Deaf MANAD lakhazikitsa koyamba mdziko muno makina apa intaneti omwe azithandiza kutanthauzira chiyankhulo cha manja chomwe anthu aulumali osayankhula amagwiritsa ntchito. Ntchito yopanga makina awa idayamba zaka zingapo zapitazo ndipo yatha pomwe makina awa akhazikitsidwa mu mzinda wa Lilongwe. Mkulu wa MANAD Robert Mbendera anati makina awa athandiza kuchepetsa mavuto omwe anthu aulumali amakumana nawo mdziko muno. Mafuna kwambiri kuti mavuto olumikizana achepe chifukwa timaona kuti pali gapu yayikulu kuti kodi tikhoza kulumikizana bwanji. Nde tinayesa kupanga njira yoti tikhale ndi dictionary imeneyi kuti kwambiri anthu ambiri apeze komanso athe kugwanitsa kugwiritsa ntchito application imeneyi. Mkulu woyang'anira ntchito za ulumali kunduna oona kuti pasakhale kusiyana pakati pa akazi ndi amuna Joshua Kehima atsimikiza za mavuto omwe anthu aulumali osamva amakumana nawo. Dictionary ya Malawi Sign Language mmene mukuziwa inakhazikitsidwa zaka zingapo zapitazo, koma tikatengera zakazo kufika pa nthawi ino mwina ndi ochepa amene akuti anayifikira dictionary kapena anamvapo kapena kuiona. Ndiye kukhazikitsa kwa njira imene iona kuti anthu akhoza kuipeza dictionary kuzera mafoni komanso makompyuta ndi njira zina za intaneti ndi chinthu chabwino kuti anthu atha kuifikira komanso kuifikira mosavuta ndi mochipa mosadula. Chifukwa kuti dictionary imene tinali nayo poyambirira inali yopanga print, ndiye kupanga print ndi ndalama ndithu. Kuti dictionary ipangidwe print ifwa ndi yakala komanso ndi yayikulu ndi ndalama zambiri. Komano mmene yayikidwa electronically kapena kuti anthu akhoza kuifikira pa mafoni ndi makompyuta. Makina a intaneti omwe angokhazikitsidwa kumenewa alinso ndi upangiri otanthauzira chilankhulo cha manja kudzera mu makanema omwe ayikidwa pa tsambali. Bungwe la National Commission for Science and Technology lakhazikitsa tsamba la pa intaneti lomwe anthu aluso osiyanasiyana adzitha kuyikapo komanso kuonetsa ntchito zawo. Poyankhula mu mzinda wa Lilongwe atakhazikitsa ntchitoyi, mlembi wamkulu ku nduna wa maphunziro Amangani Katundu ati tsambali lithandiza anthuwa kulumikizana ndi akuluakulu a kampani, kusonkhetsa chuma komanso kupeza mayankho pa mavuto a ntchito zawo. Zambiri mulipotili la Emmanuel Chimuto lomwe akuwerenga ndi Olive Phiri. Tsamba la pa makina a intaneti lomwe alikhazikitsali lakhala likugwira ntchito mongoyeserera chabe miyezi ngapo yapitayi pofuna kuyesera ngati anthu adzitha kugwiritsa ntchito mosavuta komanso kuona kudalirika kwake. Mlembi wamkulu ku nduna wa maphunziro Amangani Katundu ati tsambali ndi lofunika popeza ipereka mwayi kwa anthu omwe ali ndi luso losiyanasiyana kuonetsa ntchito zawo kwa mabungwe komanso anthu omwe angawapatse thandizo loyenera pa ntchito zawo. Tingati pa intaneti malo tikhoza makhala kumano wa anthu amene amakhala ndi malingaliro oti zinthu zingathe kuyenda bwino bwanji, angathe kupanga zinthu zothekera zosiyana zotani. Zimenezi timati ma innovations pa chizungu, zimenezi zikuthandizira dziko lino komanso zithandizira dziko lino. Chifukwa anthu ena amakhala kuti chakuti tipanga chonchi mwina zikhoza kukhala zochitika bwino, koma amasowa anthu owalimbikitsa, amasowa anzawo oti akhoza kulumikizana nawo kuti kodi zikavuta chonchi mmapanga bwanji. Mkulu wa bunge la NCST Gift Kadzamira
ati ndi achimwemwe ndi kukhazikitsidwa kwa tsamba la pa intaneti ili popeza anthu aluso adzitha kulumikizana ndi akuluakulu amakampani kuti athe kupeza mwayi wopatsidwa chuma komanso zipangizo zoyenera malo momangodikira boma. Cholinga cha National Innovation Portal makamaka nchonena kuti pakhale kulumikizika kwa pafupi pakati pa ma innovators ndi anthu aku industry ma private sector kuti ma private sector athe kuona kuti kodi innovation imene yachitika nditiyo ife tingati kugwerapo nkuthandiza. Wachiwiri kwa mkulu woyimira bungwe la UNDP kuno ku Malawi Achara Getachew anayamikira kukhazikitsidwa kwa tsambali ponena kuti lithandiza kubweretsa pamodzi ntchito zonse za aluso zomwe ndi zofunika pofuna kukwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. Mwambowu unatha ndi pempho kwa anthu aluso kuti agwiritse ntchito tsambali potukula miyoyo yawo komanso kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Blessings Chereuka. Tionenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha kulolerana ngakhale anthu alosiyana pandale. Sukulu ya ukachenjede ya UNIMA yakhazikitsa buku latsopano la zaufulu mu maphunziro m'mayiko mu Africa. Bungwe loyang'anira anthu aulumali okumva mdziko muno la MANAD lakhazikitsa makina otanthauzira chiyankhulo cha manja chomwe anthu aulumaliwo amagwiritsa ntchito. Takulandiraninso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Sukulu ya ukachenjede ya UNIMA yakhazikitsa buku latsopano lotchedwa Academic Freedom in Africa, The Struggle Rages On mchingerezi. Mwazina bukuli likufotokoza bwino zomwe aphunzitsa pa sukuluyi anakumana nazo mbuyomo mu nthawi ya ulamuliro wa Bingu Mutharika. Mchaka cha 2022 kusamvana kunabuka pakati pa akuluakulu a boma komanso sukuluyi kuzomba. Wamkulu wa polisi pa nthawiyo apita mukhito atayitanitsa ku polisi mmodzi wa aphunzitsa pa sukuluyi Professor Blessings Chinsinga kutsatira chitsanzo chomwe anapereka akuphunzitsa. Associate Professor Ganton Kumchezera ndi mmodzi mwa anthu amene athandiza kwambiri pa ntchito yosindikiza bukuli lomwe lalembedwa ndi anthu ochokera m'mayiko osiyanasiyana ndipo akufotokoza. Ndinene kuti ufulu umenewu ndi wokhudzanso aliwonse amene akuphunzitsa ndi wonse amene akuphunzira osati ma university kapena sukulu zaboma zokha koma ndi ufulu wachibadwidwe ndi wotinso mu constitution yathu malamulo akulu ulipo unalembedwa ndi wotetezedwa kuti dziko lino liyenera kukhala ndi ufulu umenewu. Chimene unalowera mu constitution ndi chifukwa choti pa dziko lapansi ngakhalenso ku Malawi kuno pamene timalemba constitution panali kuzindikira kuti ndi ufulu wofunika kuti university ipite patsogolo komanso university ipititse patsogolo kaganizidwe kaunikidwe ka zinthu kuti anthu achite zinthu molongosoka komanso zinthu zooneka. Mawu awo pamwambo okhazikitsa bukuli kuzomba, Professor Chinsinga anatsindika kufunika kwa ufulu wa anthu ophunzitsa msukulu za ukachenjede mdziko muno. Foster Gondwe ndi mtsogoleri wa Chancellor College Academic Staff Union. Tikuona kuti chifukwa choti olemba buku lachokera m'mayiko osiyanasiyana kuphatikizapo ku Malawi kuno ndi buku limene lingathe kuthandiza aphunzitsi makamaka amene amapanga za maphunziro komanso mwina amene amatha kupanga za ndale pa Chingereza amati politics kuti atagwisa ntchito buku limeneli kuwerenga komanso mwina akamachita kafukufuku ngati njira imodzi yowathandiza kuti aphunzire zina zatsopano kuti kodi ku Malawi kuno zikuchitika ndi chani, mayiko ena chikuchitika ndi chani. Monga ndanena kuti olemba buku lena achokera mwina mayiko awo kunja ngati ku Japan, ena mwina ku South Africa, so zithandizira kuti ngakhale ku Malawi kuno aphunzire kuti kwina zikuchitika chani. Ndi bukuso loti ena oti sa Malawi athagwisa ntchito chifukwa choti lalembedwa ndi anthu osiyanasiyana. Wachiwiri kwa meya wa mzinda wa Lilongwe wati ntchito yodzala mitengo yomwe konsolo ya mzindawu inakonza ndi yofunikira kwambiri pofuna kubwenzeretsa ndi kuteteza chilengedwe mdziko muno. Poyankhula pamwambo oyambitsa nyengo yodzala mitengo ya chaka chino komanso chaka chammawa mu mzinda wa Lilongwe, Ruth Chingwalu anatsindika kufunika kwa anthu onse kugwirizana podzala ndi kusamalira mitengo nyengo ya mvula ikayamba.
iwo anati nzofunika kuti pakhale chitukuko chogwirizana ndi masomphenya a Malawi 2063 okhudza kuteteza chilengedwe. Mtolankhani wathu Batwell Gerard walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Olive Phiri. Monga njira imodzi yotetezera ndi kusamalira chilengedwe, khonsolo ya mzinda wa Lilongwe yakhazikitsa ntchito yobyala mitengo. Mwambowu omwe unachitikira mbali mwa msewu wa Bwandiro unabweretsa pamodzi anthu osiyanasiyana kuphatikizapo ophunzira ku sukulu za primary ndi sekondari. Pa tsikuli mbande za mitengo mazana kuphatikizapo kesha ndi zomwe anazibyala. Mitengo ya kesha anayisankha akuti chifukwa imapirira kung'amba. Wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Lilongwe Ruth Chingwalu yemwe anali mlendo olemekezeka pa mwambowu ndi anali woyamba kubyala mtengo motere kutsegulira ntchito yobyala mitengoyi. Achingwalu ati cholinga chawo ndi kudzala mitengo yambiri mu mzinda wa Lilongwe kuti ukhale ndi chilengedwe chokwanira. Iwo alonjeza kugawa mbande za mitengo kwa makhansala onse amu mzindawu. Monga ife Lilongwe City Council timakhalanso ndi mbande za mitengo imeneyi zomwe tigawire kwa makhansala athu kuti akathe kudzala ku madera awo. Mapulani amene watowakwaniritsapo wapatsa makhansala zimitengo kuti akathe kudzala ndi anthu aku madera awo nthawi ino ya mvula isanati. Mkulu wa khonsolo ya mzinda wa Lilongwe Amacloud Kadamanja wati mphepo za mkuntho, kusefukira kwa madzi komanso njala ndi zotsatira za kusintha kwa nyengo zomwe zimabwera chifukwa chosasamala chilengedwe. Akadamanja apempha nzika zonse kuti zitenge mbali pobyala mitengo kuti zithane ndi kusintha kwa nyengo. Ngati Lilongwe City Council tinaona kuti chaka chino kukhazikitsa kodzala mitengo tikhazikitse ku misewu yatsopano imene yamangidwa. Tikunena choncho chifukwa chonena kuti tikutengera chitsanzo chimene analitsogolera atsogoleri athu pamene panakhazikitsidwa tsiku lodzala mitengo chaka chino. Ndiye kuno ku Bwandiro ngati mukuona kuli msewu wa Nyuwani. Msewu wa Nyuwani umenewu ndiye kuti upangidwe panapezeka kunena kuti panali mitengo ina yoti inadulidwa, mwina kunali doti nthaka ina yoti inasokonekedwa. Ndiye timaona kuti koyambirira kuti tionetse kuti tifuna tibwezeretse chilengedwe. Tinakonza kuti mwambo okhazikitsa kubyala mitengo chaka chino upangidwire kunoko ku Bwandiro. Khonsolo ya mzindawu inagwirizana ndi a Botanic Gardens kuti apeze mbande za mitengo yomwe anabyala pa mwambowu. Nyengo yobyala mitengo imachitika ngati njira yotetezera chilengedwe komanso kuthana ndi kusintha kwa nyengo. Mwambo waukulu otsekulira ntchito yobyala mitengo mdziko muno unachitika m'boma la Chitipa pa 17 Disemba. Bungwe la Kings Kids lomwe likuthandiza oyenda m'misewu lapempha mabungwe omwe si aboma kuti apereke maphunziro aluso la ntchito zamanja kwa ana omwe akulira m'misewu. Auspicious Ndamowa woyang'anira mapulogalamu ku Kings Kids ndiyo anena izi ku phwando la Krismasi lomwe anakonzera anawa mu mzinda wa Blantyre. Iwo apereka pempholi pamwambo wa Krismasi. Iwo afotokoza zambiri. Nyengo ino ya Christmas timafuna so tiyang'ane pa ana ena amene ali achikulire onena kuti skulu analephera, iwo sangabwereso mkalasi, koma iwo ali ndi khumbo lonena kuti amafuna ataphunzira ntchito zamanja. Nde pempho langa lonena kuti timafuna kunena kuti makampani atithandizire onena kuti mwina akhoza kutolapo mwana mmodzi awiri kutengera ndi kuthekera kwawo kuti ana amenewo atakaphunzira ntchito zamanja kwa lipentala, kukonza magalimoto, plumbing ndi zina zotero, kuti ana amenewanso akhale ndi kuthekera kuonena kuti akhoza kupanga china chake chothandiza dziko la Malawi. Mukhoza kundivomereza onena kuti pamene mwina munthu wapita mu msewu nthawi zambiri timakhala tikucheuka tikuona kuti ifeyo sitili safe, kuonena kuti ana aja tinayika kutali, iwo aja amaona kuti ifeyo sitimaganizira, ndi nthawi zambiri amakhala kuti ali ndi mkwiyo ndi ife. Koma ifeyo tikaonetsa chikondi, tikalowa mtawuni tikhoza kuyenda mwaufulu, foni singasowe, sangatibere, ifoti ifeyo ndamene tayamba kuwasonyeza chikondi ana amenewa. Ineyo ndingotsindika unena kuti nkofunikira kwambiri kuti kuna aliyense atengepo gawo pa nkhani yokhudzana ndi ana oyendayenda mu msewu. Pamene tikaonetsa chikondi ndimangofuna ndipempha unena kuti chikondi chathu chisakhale cha thandizo lowapatsa ndalama mtawuni,
koma thandizo lathu tiyang'ane kwa mabungwe amene alipo ndi ambirimbiri sife tokha ambirimbiri amene tikhoza kuwathandizira komanso kuli mwina anzathu aja social welfare tikhoza kumapereka upangiri komanso chithandizo chimene ana aja akhoza kumachilandira osati in a monetary form koma achilandire mu thandizo lina lake limene ana aja tikhoza kuwathandiza kuti iwo asakhale pansewu. Ndalama ina simene kupereka pansewu kumpatsa mwana imakhale ndalama imene chayo ikumuthandizira mwana uja kuti iye uja adalire kuti mama akabwera akapita pansewu ampatsa ndalama kuti akagula china chake koma zimenezi sizili ndi kuthekera kunena kuti mwana uja azikhoza kumthandiza pamoyo wake wonse koma zimangothandiza kuti mwana uja azikhalabe pansewu. Ndipo m'mawu ake mlangizi wa achinyamata ku khonsolo ya Blantyre Martha Chilewani anagwirizana ndi mawu a andamuwa ponena kuti ana m'misewu akuyenera kuphatikizidwa pa ndondomeko ya chitukuko cha Malawi 2063. Ofisi yathu timalimbikitsa maphunziro kuti ana amenewa abwererenso ku sukulu akabwera ku sukulu akaphunzira maluso osiyana-siyana komanso ana amene sangakwanisa kupita ku sukulu ena akuluakulu letu sukulu anaisira patali tiyaphunzitse maluso osiyana-siyana. Tikupempha kufuna kwabwino kuti atithandize kudzera ku ofisi yachinyamata ku Blantyre City Council kuti atithandize kuwaphunzitsa achinyamata maluso osiyana-siyana monga ngati tailoring, carpentry, ena kuti afuna za welding, ena afuna even driving imene, ena afuna mechanic. Tikufunisisa ndipempho ndithu kuti amalawi akufuna kwabwino atithandizire anyamata amene wandatsikana amene amapezeka m'misika kuno mu mzinda wa Blantyre atithandize kuti tiaphunzitse maluso osiyana-siyana komanso tofuna titaphunzitsa ndithu zakusintha kwa kaganizidwe pachizungu amati mindset change. Sukulu ya Malawi University of Business and Applied Sciences MUBUS yati ntchito yolimbikitsa luso kwa achinyamata mdziko muno yodziwika kuti Skills for a Vibrant Economy SAVE yomwe ndi ya $100 million ikuyenda bwino. Mmodzi mwa akuluakulu a SAVE project ku MUBUS a Fleming Zingwira ati posonyeza kuti ntchito ikuyenda bwino iwo ayamba kumanga malo atsopano kuna njiri ku Lilongwe koma ophunzira azikwanitsa kuphunzira ali ku nyumba. Iwo akufotokoza. Project ndi project imene ikufuna kwambiri kuti ionesese kuti luso munjira ina za anawa zionekere, so ikukweza kwambiri luso la kachidwe kawo ka zinthu luso lina lililonse. So ngati university yathu school yathu ya Kachenjede whatever it is ndi zinthu zambiri zimene tapindula nazo chifukwa chakuti choyamba aphunzitsi tawapasanso maphunziro ena apadera amene angaphunzitsire lusoli kwa anawa. Chachiwiri anawo tawayendera m'masukulu mwawomo mpaka natafika kuma CTSS kuti nawonso adziwe za zimene ife tikuchita ndi zimene ife tikuwapasa ngati offer kuti ikamafika nthawi yoti azichita apply aziziwa ifeyo ngati MUBUS timapanga zakuti ndeta afike. Chifukwa ana ambiri amakhala ali ndi luso ali ndi kuthekera kapena kufuna kuti azachite koma ngati sakuziwa sachita. Ophunzira akale omwe anali pa sukulu ya Nanjiriri yomwe inkadziwika kuti Chikapa Primary ku Machinjiri mu mzinda wa Blantyre ati anthu omwe anaphunzira msukulu zosiyanasiyana ali ndi udindo olimbikitsa ophunzira msukuluzi kulimbika maphunziro komanso pothandiza kuchepetsa mavuto omwe sukuluzi zikukumana nawo. Wapampando wa Odi Chikapa Nanjiri Primary Alumni Richard Bonga wanena izi pamwambo omwe ophunzirawo anakonza kusangalala komanso kupereka mphatso zosiyanasiyana kwa ophunzira ku primary omwe akuchita bwino pa maphunziro awo kudzanso kupereka mphatso kwa ena mwa aphunzitsi omwe anaphunzitsa ophunzirawa zaka zam'mbuyomo. Blessings Kanache ali ndi ripoti. Anthu omwe anaphunzira kale pa sukulu ya Chikapa yomwe pano ikudziwika kuti Nanjiriri ku Machinjiri anachokera m'madera apafupi komanso kutali kudzakhala pamodzi ndi anzawo kudzalimbikitsa ophunzira apano komanso aphunzitsi omwe anawaphunzitsa. Ena afika pa sukuluyi patapita zaka zopitirira 20 mpaka zaka 25 atachoka pa sukuluyi kupita ku sekondale. Ambiri abweranso atavala uniform yomwe ankavala pa nthawiyo pongofuna kukumbukira kale lawo ali achichepere. Kumambowu ophunzira omwe akuchita bwino mkalasi alandira mphatso kuchokera kwa ophunzira akalewa, mphatso monga makope komanso ndalama pongofuna kuwalimbikitsa.
wapampando wa Old Chikapa Nigerian Primary School Alumni Association ndi Richard Bonga. Matsiko lisanacheze tisanakambe nkhani zakuno. For example ile kuno nachoka 1990 koma beti kamacheza ndimakumbukira mmene moyo unalili. So chimenecho ndi chimene chinatipangisa kuti koma akulu tinacheza kale pano timangocheza pa Facebook kapena pa WhatsApp koma nthawi ino I think tikakumane physical. And aliyense anachiona kuti chinali chofunikira kuti tibwere tikumane. Nthawi zonse timanena kuna kuti kuthokoza ndi umunthu. Okay? Ife tonsefe kukula imvi chonchi tinafika pene tilipa chifukwa cha anthu ena amene anali alakulu nthawi imeneyo. Mutha kukumbukira no maskulu amene taphunzira ife analaulere kuchokera primary, secondary, university zaulere zokhazo ndalama zimachokera kuti panali anthu amene amazipanga dedicate kumalipira zinthu zimenezi. Now ife takula ndi nthawi yathu tsopano kuti tithandizire sunafeso kuti ana nawo sapezenso mwayi akamakula. Ena mwa ophunzira akale omwe anali nawo pamwambowu ndi a Dorothy Mbajira Kambali komanso a Dekora omwe ati agwira ntchito ndi boma pothandizana nalo kulimbana ndi mavuto omwe ophunzira pa sukuluyi amakumana nawo kudzera ku bungwe lawo. Taona kalikali kale kwambiri mwina 25 years ago ndeta kumana lero ndikusangalatsa kwambiri. Timangona ngati semano ndambweza lani satheka ndithu kukhala pamodzi tilimbikitsaneso ndi ana amene akukula panopo tawuze kuti ife tinachokera pachikapapa chikapa na njiriri tikumayenda mmene tililimu komanso akationa tikhale ngati malo models awo. Of course pali zambiri zina ndi zina zimene ifeyo talephera tikulephera kuti tichite koma pamene takumanapa ndi kuti tikuyenera kuti tikamapita chitsogolo pa sukulu pathu pano pakhale zosinthika. Mwa zochitika zina pamwambowu aphunzitsi akale anayi analandira mphatso kamba ka ntchito yomwe anayigwira. Mphatsozi ndi ndalama komanso zina zogula ku grocery pa nyengo ino ya Khrisimisi. Atedson Site ndi mmodzi mwa aphunzitsi akalewa ndipo athokoza ophunzirawa kamba kobweranso kudzalimbikitsa pa maphunziro achichepere omwe akuphunzira pa sukuluyi. Again kufika magulu awiri woyamba kumapita kwa ana amaphunzira pa malopo fana amaphunzira pa sukulu pano sadziwa kuti pali anthu ena kama akuchita bwino anachokera pompano amangoti adipita ku sukulu bona pita ku sukulu ndani yakwana koma naja akamaona kuti awanali pano akuchita kuti anali pano ali ku MPC anali pano ndeva kuti amakopeka nawonso kukhala ndi chidwi cholinga maphunziro bwino usadzachite bwino adzapange zinthu zimene amapanga ndani amene amuonayo. Sukulu ya primary ya Chikapa yomwe pano imadziwika kuti Nanjiriri kumachinjiri ndi imodzi mwa sukulu zakale kwambiri mdziko muno za mpingo wa Katolika zomwe zaphunzitsa anthu ochuluka omwe pakatali pano akuthandiza pa chitukuko cha dziko lino mu njira zosiyanasiyana. Blessings Kanache, MBC, Blantyre. Ndipo pomaliza nkhanizi na inso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha kulolerana ngakhale anthu alosiyana pandale. Sukulu ya ukachenjede ya UNIMA yakhazikitsa buku latsopano la zaufulu mu maphunziro m'mayiko mu Africa. Bungwe loyang'anira anthu aulumali okumva mdziko muno la MANAD lakhazikitsa makina otanthauzira chiyankhulo cha manja chomwe anthu aulumaliwo amagwiritsa ntchito. Munali ndine Blessings Chereuka mwakoma nonse. Kodi mukudziwa inu kuti matenda ambiri amene ankasautsa ndi kupha anthu ambiri kale anachepa?
ndipo ena monga Nthomba anatheratu kumene chifukwa cha katemera. Katemera ndi mwayi wathu opezekeratu opewera matenda ndi imfa zobwera ndi matenda amene katemera wake alipo. Ndi cholinga cha boma la Malawi kudzera mu nduna wa zaumoyo kupulumutsa anthu ku matenda popereka katemera